Apocalipsis 18:4, ukarjamasti Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Amén, gloria a Dios. Ukhamaxa, munat jilanaka, kullakanaka, aka alwatana, sábado, villjta qhantatina, arumt'anipxsnaw may kutimpi, jumanakan jilatama, hermano Lino. Kunjamakisipktasa? Walikisipktati? Amén, waliki ukhamaxa. Inas yaqhipanakaxa llakt'atarakistan, janiw faltkarakit llakisiñaxa. Hermano y hermana, Diosaw jumaruxa chuymacht'äta. Inas maynix ust'atarakichi. Tal vez janiw usuñax faltkarakiti. Pero yatim, Diosaxa siw arupana, nayätwa juman qullirimax siw. Jumax confiyt'asim. Diosawa en alguna manera jumarux qullt'ätama. Pacienciampi soport'awayam. Kunjamatix Job jupax sawayänxa. Diosaw aka llaganakx permiti, amparapaw ch'uqxat'arakitani, ¿sí o no ve? Entonces, Diosax bendispan, ima kutimpisa, khitinakatixa aka sábado alwatanxa ist'apxta, niya ist'awapxtaxa, arumt'anipxsnaw mä kutimpi Señor Jesucriston sutiparu. Khitinakatixa qharüru domingo alwa, villjta qhantati ist'apxarakïta, 6 alwa horasata, 7 alwa horaskamxa, jumanakarus arumt'anipxaraksma. Diosax bendispan. Hermanos y hermanas, sinti kusisiñawa, akasinxa jumanakampi Diosan arunakapa parlt'asiñaxa. Diosan qhasinx kuns lursna. Diosan arunakapakiw parlt'asnax. Qawqtix nayarus Diosax yatichituxa, ukxa jumanakaru awist'anipxarakïma, parlt'aniwayapxäma. Jumax akhatimp creyenterakistaxay. Jumax amparaman utjarakiw la Santa Biblia. Ukat jumaxa liyt'asirakpachätawa. A veces liyt'askasins armt'asikiraktanwa, ukat aka alwatanxa amt'ayanipxäma. Ahora, de repente mayninakaxa jan todavía Diosar aceptkstanti. Jan Diosar katuqksnanti chuymasaru, qhispiyirisata. Llakisiñaspa ukax. Munat jila, munat amigo, Radio Tercer Éxodo isch'ukiri. Uraxiwa, uraxiwa jumax Diosar katuqxañama, qhispiyirimata, chuymamaru. Porque jupanakiw utji wiñay jakañaxa. Janiw Diosat juk'ampi yaqhax khitis utjkiti. Jaqin almap qhispiyiri. Janiwa, solamente Jesucriston sutipanakiw utji qhispiyasiñaxa. Jupana wilapanakiw utji juchanakata q'umachatañaxa. Ojalay jumax aceptasma. Ojalay jumaxa katuqasma, janira Diosar katuqksta qhispiyirimat ukhax. Dios bendispan. Ukhamaxa, aka programa qalltañataki, Diosat mayt'asiwañäni oracionana, wakisiwa, Diosampix parlt'asiñaraki. Kunjams Diosampix parlsnax, oración tuqi parlt'asiñax Diosampix. Oración tuqi. Porque uka mediokiw utji. Kunjamatix liyt'awaytanx pasiritpacha, jichhas continuwt'askañäni oracionat parlt'asisktanx, ¿no ve? San Mateos capítulo 6, verso 9, ukkhan Diosax sarakisa, akham jumanakaxa mayisipxitäta, ¿sí o no ve? Entonces, uka oración tuqikiw Diosamp parlasiñax utji, ukhamax Diosampi aka alwatanx parlt'asiñäni, oración tuqi Diosat mayt'awayañäni. Jupaxa jumanakarux p'arxtaytpan aka alwatanxa. Chuymanaks jist'arpan. Jinchunaks llawirpan. Ukhamat aka arunakax juman almamar ch'amanchani, bendecini. Ya, ukhamax Diosar jak'acht'asiñäni. Nanakan Awkisa, alaxpachanktawa, y nanak chikarakïtawa, aka uraqina. Yuspagaratam may qullan Awki, aka mä semanampis irpsusipkista, aka jakaña uraqina. Aka semanax Dios, graciam tuqi, munasiñam tuqi, wawanakamax mistasipkta. Trabajonsa, viajensa, negocionsa, kawkhankapktixa, jumax nanakaru imxatt'asipkista. Wilam manqharu imt'asipkista. Chiqamampi janxatt'asipkista. O kunja, kunja jumax khuyapayasir Diosätas. Inas kawkhawjan nanakax q'aphisiyapxaraksna, perdont'apxarakit. Perdont'apxarakit, juchanakaxat. Pantjasitanakaxatsa. Wilamampi jariqt'awayapxita, Señor Jesús. May kutimpiw aka alwatan jikxatasta, aka Radio Tercer Éxodo ukana, wawanakamaru parlt'añataki arunakama. Qawqtix jumax yatichkist, qawqtix uñacht'aykist, uka arunakama wakisirakiw. Wawanakamaru awist'aña. Kunjamatix Mateos 10 ukanstax jumax graciat katuqapxta. Ina ch'usat katuqapxta. Ukham jumanakax graciat ina ch'usat churapxarakim, ¿está o no? De gracia recibisteis y dad de gracia. Ay ukhamaw qillqat castellano arunxa, arunakamax. Dios Tata, yuspagarsnawa, yanapt'itaya. Khitinakatix aka maquinanak apnaqt'ki jupanakarus yanapt'araki. Bendist'arakim Carlos Mollericona juparu, jupax sábado alwatanakax wal alwat sarti aka radio qhantayatañapataki. Ukhamaraki Daniela, Joana, Beatriz, jupanakarusa bendicim, jupanakax también uka maquinanaksa apnaqt'apxarakiwa, juma jupanakarux bendist'äta, Señor. Ukhamasti taqi ist'irinakaru bendist'arakim, p'arxtayam aka alwatanxa, jupanakax ist'apxpan atencionampi arunakama. Ay ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén. Bien, ukhamax jilanak kullakanaka, parlt'asiskakiñäniwa oración tuqit. Sinti askipuniwa oración tuqita parlt'asiñasaxa. Oracionaxa mä llavempi sasirakiw. Uñt'ataxay llavixa. Kunayman llavinaka utji, ¿no? Jach'anaka, jisk'anaka. Kunatakis uka llavixa? Punkunak llawt'añataki, punkunak llawirañataki, ukhamaraki yaqhipanakax candadonaka usix, ¿no? Uka candadonak llawirañataki, ukatxa llawintañataki, ukham. Kunayman kast llavinaka utjaraki. Pero uka llavinakaxa sirvipuniw llawt'añataki y llawirañataki. Gloria a Dios. Ñajay uka llavimpi sasirakiwa oracionaxa. Ujal jumax captasma, entiendisma, munata radio isch'ukiri. Aymar laxratha parlt'iri jilanaka kullakanaka, jumanakatakiw aka yusan arunakapax apantan aymar laxrata. Jisa. Castellanot parlt'irinakatakixa walja Diosan sirvirinakapaw utjaraki, ukanakax parlt'aski constantemente, día tras día, etcétera. Ukax walikiwa, Diosax bendispan saraktan jupanakaru. Pero aka programasti markaxa mistunxapxam. Jan jupanakchik juch lurapxamti. Uka programansti aymar laxratwa Diosan arunakapxa apantan jumanakataki. Kunats Diosaxspach markax mistunxam sasax. Iski Diosanx utjiw mä marka, mä marka ajllita. Ukax janiras aka mundox qalltaski ukkhatpachaw Diosax ajllitayna. Chax uka markaxa, Diosan markapaxa, juchar jalantarakitaynaw. Jiwasanakaxa, Diosan wawanakapax uka markankirinakatanwa, Diosan markapa. Maysatxa, Jesucristona iglesiapa, Jesucristona noviapa. Maysatxa, Diosan wawanakapa, jay ukham satarakiw uka. Diosan markapa, jay ukham, ¿no? Chax Diosax jawsipï markaparu. Jan jumax aka mundo, jan Diosar uñt'iri jaqinakchik juch luramti, ¿sí o no? Jan paganonakjam jumax portasimti. Jan Laodicea iglesiajam portasimti, mistsunxam siwa. Jan jupanakchik juch luramti. Ukaw Diosana art'anïwipax aka tiempona. Jumax Diosankstaxa, jumax Diosan markapar pertenecestaxa, Diosan jumax wawapästaxa, ajllitästaxa, de repente jumax juchanakankasksta, Diosax jawsantampi, art'antampi, mistunxam. Jan jupanakchik juch luramti sasa, ¿no? Bueno, Diosax bendispan, ujal captasma uka arunaka. Entonces, ukhamaxa oración, ukat parlt'astanx, ¿no? Ukhamaxa oracionaxa mä llavempi sasiwa. Ya, oración tuqixa llawirsnawa. Oración tuqixa llawt'araksnawa. Kunja ukax nusparkayas? Creesmat uk? Aceptasmat uk? Bueno, ukax sapa mayni dependeraki. Ya. Ukhamaxa, liyt'asiwayañän Diosan arupa. Mirq'i Testamento. Mirq'i Testamento, Antiguo saraktan, ¿no? Castellanonxa. Uka Mirq'i Testamentonxa mä chacha utjäna, rey. Dios tuqit ajllita. Israel markan reyñapataki. Sutipaxa aytatapuniw taqi lugaranakan. Satänwa Salomón. Salomón. ¿Ve? Taqin aytataw taqi lugaranakan. Jan creyentens, creyentens aytataw uka sutixa. A veces problemanaka utji, ¿no? Kawkhansa, na ist'iritwa, kuna reunionanakansa, mä problemanaka jani fácil solucionañjamäkit ukat. Yast maynix sapuniw. Bueno, tiene que ver una solución salomónica, jay ukham sarsupxiwi, Salomonat parlapxapuniw. Munata radio ch'ikiri, Salomonaxa Davidan yuqapänwa. Rey Davidan yuqapa. Ya. Rey Davidaw Diosatakix lurañ munan mä templo, mä tabernáculo. Pero Diosax janiw permitkänti, janiw jumax lurkätati sän, ¿no? Jan ukax, juman wawamaw, juman yuqamaw lurani, nayataki mä uta, mä tabernáculo sänpi. Ya, mä templo jisnacha, jay ukham. Diosax sän, Davidar. Davidax yasta, chuymanïxasin jupax partiwayxiw ukat, yuqapaw tumxänxa, Salomón ukaw tumxänxa, como rey Israel markaru apnaqañataki. Diosaw uk permitïn. Jichhax uka Salomonapi Diosatakix lurxänxa mä uta. Ukax satänwa tabernáculo, satänwa maysatxa casa de Dios, casa de oración, Jay ukham kunaymanaw jichhüruxstanx, ¿no? Templo, iglesia, tabernáculo, jay ukham. Entonces, Diosaxa, Diosachaxay mejor arquitectox. Diosawa verdadero ingenierox. Bueno, respetanwa aka tiempo khitinakatix uka título jupanakax apapxi, porque jupanakax estudiapxiw pusi, phisqa mara, suxta maranaka, no sé, qawqha maranaka. ¿No? Jach'a yatiqañ utanakana, ukat jupanakaxa arquitectopxi, ingenieropxi, respetaraktan ukanak, walikiskiw. Pero verdadero primer arquitectoxa Señor Jesucristowa. Verdadero primero ingenieroxa Señor Jesucristowa. Arquitectjamaxa Diosax Salomonarux yast uñachayxan mä plan, mä plano. Qawqha largoñapas tabernaculox, anchurus qawqch'añapas, alturarus qawqhañapas, y kuna materialanakat luratañapas. Qué tremendo, ¿no? Ukapï Dios Awkix verdadero arquitecto, ingeniero, jupapï. Ve, ukaw alaxpach Awkisax. Uka Diosaru sirvisktan jiwasax. Amén. Entonces, kunapachatix taqi uka planonak Diosax entrex Salomonaru, rey Salomonaru. Yasta kuna materialanakat luratañapas. Ya. A veces kuna obra lurañatakis qullqipuni necesitasix, ¿no? Qullqisti sata urasa, ¿no? Pero khä urunxa solamente Salomonax Israel markarux sänwa, Diosatakiw lurañäni mä uta. Apanipxam ofrenda, sas, ¿no? Kunjamay Diosax chuymamp llamk'stam ukham. Porque aka utatakix necesitasiniwa quri, qullqi, maderanaka, telanaka, etcétera, etcétera, ¿no? Ya. Entonces, Diosan markapaxa, yasta, chuym liqt'asina, ukat apapxänwa, telanaka, lawanaka, qurinaka, qullqinaka, yasta, ofrendapxänwa. Uka utax utachatañapatak, hasta que jilarxänwa, jilarxänwa, yasta. Yasta sxänwa, ya, ukhak, ukhak apanxapxam sas, ¿no? Ukawa. Diosampix taqi kunas facilakiwa. Jisa. Ahora, jichhax kunapachatix aka Salomonax templo tukt'ayxan ukkhaxa, jupaxa mä jach'a oración lurawayäna. Ukaw jaru puriñ muntanxa. Porque palt'asisktanxay oración ukat, ¿no? Oracionaxa mä llawimp sasiwa. Llawirañataki y llawintañataki. ¿Ya? Entonces, Salomonaxa, jumaw liyt'ata aka Primera de Reyes, capítulo 8, capítulo 9, y hasta capítulo 10. Taqi uka lugaranakan parlaski, ¿no? Crónicas libron parlarakiwa. Pero jichhaxa Reyes libroki munta liyt'aña, ¿ya? Mä parte importante. Primera de Reyes, capítulo 8, ukatsti verso 30, 30. Castellanon akham siw. Oye, pues, la oración de tu siervo y de tu pueblo Israel, cuando oraren en este lugar, también tú lo oirás en el lugar de tu habitación desde los cielos, que oigas y perdones. Oh, Diosax bendispan. Kunja musq'a arunakas rey Salomonan lakapat misti. Kunapachatix yasta tabernaculox tukt'ayatäxäna, yasta taqikunas lugarapan, lugarapan, suma kunjamatix Diosax planoparjama, yasta como verdadero ingeniero, arquitecto indican, ukhamaru yasta Salomonax lurt'ayänxa, porque uka tiemponx utjarakïnwa chachanak, Diosaw aptarakïn ukxa, carpinteronaka, aptän yasta uka tiemponxa, uka janchi arquitectonaka, ingenieronaka, aptarakïn Diosax, ukat usarakïn, ¿no? Ukhamaw yasta tukt'ayatäxän, ukat cha tukt'ayaxän ukkhapïchaxa, Diosarux entregt'axän uka templo, uka tabernáculo. Chhaxay ukkhapï Salomonax oränxa, Diosarux mayïnxa, ¿no? Mayïnxa, llawirpayänxa. Ukat Diosarux akham si, oh, Tatay. Jumaxa ist'apunïtawa juman servirimana oración mayisitapa. Ukhamaraki Israel markamana mayisitapsa, oración luratapsa, ist'apunïtawa. Jumax alaxpachankstaxaya. Ukax lugaratpach jumax ist'äta. Ukatsti juchanakapsa perdont'arakïta. Jay ukhamaw mayt'änxa. Jumanakaw lo siguiente versiculonak liyt'apxäta, porque aka radion urax janirakiw ancha jach'äkiti, ¿no? Entonces, mä juk'it t'isktawa. Versículos 46. Primera Reyes 8, verso 46. Ukanx siwa: Si hubieren pecado contra ti, porque no hay hombre que no peque, y tú estuvieres airado contra ellos, y los entregares delante del enemigo, para que los cautiven y lleven a la tierra enemiga, y sean lejos o cerca. Ellos volvieron en sí en la tierra donde fueren cautivos, si se convirtieren y oraren a ti en la tierra de los que los cautivaron y dijeren: Hemos pecado, hemos hecho lo malo, hemos cometido impiedad. Y si se convirtieren a ti de todo corazón y de toda su alma en la tierra de sus enemigos, que los hubiere llevado cautivos, y oraren a ti hacia su tierra que tú diste a sus padres, hacia la ciudad que tú elegiste, y la casa que yo he edificado en tu nombre. Tú oirás en los cielos, en la habitación de tu morada, su oración y su súplica, y les harás derecho. Amén. Ukhamapha, jumanakax liyt'asipkakita juk'ampi. Kunja musq'a nusparkay arunakas. Salomonan lakapat misti. Mä llawjam llawirpay. Ve, jupax siwa, Dios Tata. Kunapachatixa aka markam taypin uka chachanakax juchanchasipxan, pantjasipxan, porque janipuni mä qis jan pantjasirix utjkiti, ¿sí o no? Y kunapachatix jupanakax pantjasin, juchanchasin, ukhax jumaxa enemigon amparanakapar katxaruyasma. Ukat uka enemigonakax yast apxarxaspaw prisionero. Ukat jaya markat purxapxaspaxa, markamaxa, pero ukhatpachtix jupanakax chuyma liqt'asispa, ukat amthapisipxaspa. Nayaw juchanchastxa, nayaw pantjastxa. Sas jupanakax oración lurapxani. Kawkhankapkitix prisionero ukawjatpach jumarux mayisipkätam, oración tuqi art'anipxätam. Jumax ist'amay mayt'asitanakapa. Perdont'amay juchanakapsa. Ay ukham jupax mayt'anxa. Hermanos, Salomón, sabio Salomón, rey kankañapana. Ve, Diosarux jak'achasinxa. Diosarux oración luranxa. Mä llavimpjam llawiranxa. Nusparkayaxaya. Jichhürux janiw jumax mayktat, janiw urañ a veces puedktat. Pero jumarux amtayanisma aka radiotpach. Cuando aka rey sabio Salomón ukax oración lurana, Diosar makhatana, rey kankañapana, jupax wali suma palacionxay, wali suma trononxay qamaschinxa. Pero ukhampachas jupaxa respetan Diosar. Janiw jupax saskän nax rey tiyas, naya trononktx naya, janiw. Jupax nayraqatxa Diosaru respetan. Kunjay ukhamax importantes Diosar respetaña. Wali chuyma liqt'asis Diosar mayt'asiñ. Ukapi oracionax, ¿no? Diosax bendispan ukhamaxa, mä q'uchu, a ver, ist'awañäni, creo que importanterakiwa, aka radiotpacha, aka grabación tuqi, mä suma q'uchu Diosar yupaycht'añaxa. Jumax también ist'arakim, kusisirakim, porque q'uchunakaxa kusisistuwa. Y Diosarus kusisiyarakiwa. Ya, ukhamaxa, mä q'uchuy ukhamax ist'awayañäni. A ver, khitinakatix maquinanak apnaqt'apxta, jilatanaka, uskt'awapxam uka q'uchu. Ukampi Diosarux yupaycht'awayañäni, ukatwa continut'askañäni, juk'ampi, aka oración lurañxata, Diosampi parlasiñxata, parlt'asisktanxa aka programan. Amén. Suma amigosaw Cristoxa, taqisiñasan t'aqi, oración lurañjaytistu, Tata Diosar awisasi. Jaqinakax llakisiki, jan sumankañ utjipa, kunalaykutix jan aptan, Tata Diosar oracionan, ukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhanta, taqi suma Jesusaru, jichhpachay awisasi. Amigo, machkiskachaktan, taqpach awisasi. Suma amparanakapan, chuyman saman jikxata. Ukat sarnaqast jilata, llakinakan phuqhantata, taqi suma Jesusaru, jichhpachay awisasi. Amigonakamach jisk'asta, taqpach awisasi. Suma amparanakapampi, chuymaman samaña jikxatata. Suma amigosaw Cristoxa, ak jupax uñjayistu, thuru cruzan t'aqisisa, juchan manut pagasi, qhispiyata markapasti, jupa layku atipani. Aka amigon confianza, wiñay munasiñapa. Gloria a Dios. Kunja sumas uka q'uchux. Oración lurañ mandistu sixaya. Jumax taqikun awisasim Diosaru sixaya. Kunjams awisasiñäni? Oración tuqi awisasiñänix. Ya. Ukhamarak jumax oración tuqi Diosat mayisa, amigomatakis, vecinotakis mayt'arapi, usutanakatakis mayt'arapi. Uka oracionawa wali jach'axa. Kunjamatix rey Salomonax mayisiwayän, rey kankañapansa. Gloria a Dios. A veces jiwasax janiw urktanti. Diosay yanapt'istpa. Pasir programanakanx liyt'atan San Mateos capítulo 6 ukanx Diosax sarakisa: Utam manqha marmantam, ukatsti llawintasim punkuma, ukat jumax alaxpach awkimaru mayisim sarakisa. Janiw khitis yatiñapäkit, ni khitis ist'añapäkit, uka manqhan jiwasax Diosarux mayiñasaw. Ukat Diosan arupax sixa, Diosax ist'ätam, mayisitam, ukatsti taqinin uñjkatawa, askip churätamxa, siw, ¿no? Dios bendispa. Ukhamax parlt'asisktanwa, oración tuqit. Oracionaxa mä llavimp sasiw, jay ukat parlt'asisktanxa. Utjarakïnwa mä profeta. A ver, thaqt'asiñäniwa, Santiago. Santiago. Apóstol Santiagona qillqatapa, thaqt'asiñäni. Ya, libropa sañach ukax, ¿no? Akham siwa. Santiago capítulo 5, versículos 17 y 18. Uka pä versículo, castellanun akham siwa. Elías era hombre sujeto a semejantes pasiones que nosotros. Y rogó con oración que no lloviese, y no llovió sobre la tierra en 3 años y 6 meses. Gloria a Dios. 18. Y otra vez oró, y el cielo dio lluvia, y la tierra produjo su fruto. Alabado sea el Señor. Sinti musq'apuniw aka arunakax. Ni aka arunakjamax utjkit khitinsa. Ukatawa respetan aka santo librorux, porque aka santo libron, Santa Biblianxa, Diosan inspirat arunakaw qillqata. Mir, hermanos, akawjanxa Diosax siwa. Utjänwa siw khä tiemponx mä chacha, uka chachax sutipax satänwa Elías. Uka Elías chachasti jiwasjam lanktasiri, pantjasiri, jiwasjam usuntiri, jiwasjam jachiri, jiwasjam manq'ats awtjayasiri, jiwasjam tal vez pist'añan sarnaqiri, hay veces sax utjirin sarnaqiri, ukham, ukham chachänwa, pero Diosan wawapa, mä profeta. Jichhax aka profetawa, aka Eliasawa mä urux. Porque Israel markaxa Diosat armt'asxän, Israel markax yast falso diosanakaru siruxän. Ukatpï aka Eliasax, aka markax Diosar kutkatxañapataki, aka markax Diosat amtasxañapataki, Diosar mayïnxa, awasirux jan puriñapataki. ¿Ya? Ukax mä llawjamaw Diosar mayiskän, oración tuq llawiraskän. Jupaxspachanwa Dios Tata, llawt'am, awasir jan puriyanxamti. Señor, aka uraqin jakir jaqinakax Israel markamax armt'asxtam, falso diosanakaru sirvxi, idolonakaru sirvxi, qalata, qurita, ñiq'it lurat diosanakarukiw sirvxi, uka Baal ukanakarukiw sirvxi. Awasiru jan puriyankamti. Awasiruxa llawt'atäpan. Inach ukat amtapxan, ukat inach p'arxtapxan, inach ukat chimliqt'asipxan. Jay ukham maypachäna. Porque akanx ukham liyt'atanx. Rogó con oración que no lloviese, chiqaypi. Entonces Diosarux oración tuqipi achikt'askänx, llawirpayaskänx, u llawintañs munänx, jan aguaceroxa puriñapataki. Y kunapachatix ukham mayinxa, Diosarux oración tuqxa, Diosaxa ist'än oracionapa y janiw jall puriyan qhanti. Bibliax siwa, kimsa mara chhikatani. ¿Ve? 3 años y medio. Ukhaw jan aguacerux purinxänti. Khitis llawintanxa, Elías profetawa oración tuqi mä llawimpjam llawintawayän. ¿Qué le parece? Es que jupaw mayin, jupaw oran, ukat Diosax ist'än oracionapa. Sitix Eliasan oracionap ist'ichin Diosaxa, jumatix orätaxa, Diosax ist'arakïtampi. Jumatix taqi chuymampi, yasta, respetompi, iyawsañampi Diosar jak'achasïtaxa, oración tuqi Diosar mayïtaxa, Diosax ist'atam. Diosax jinchunïchixay, janiw Diosax juq'ar Diosäkiti. Pedro libron pasirix liyt'atanx, ¿no? Diosan jinchupax atentokipuniskiwa, wawanakapana mayisitapa ist'añataki. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Entonces, ukhamaw aka Elías profetax oración tuqi mä llawimpjam llawintan, aguacerux jan purxañapataki. Y janiw aguacerux purkänti. Kimsa mara chhikatani. ¿Ve? Kimsa mara. Janitix aguacerux purxsin yasta, q'ala umanakas wañantxäna. Janiwa animalanakataki ch'uxña pastunakas utjxänti, ni jaqitakis utjxänti, achunakas ni achxänti. Ya, risinawa Israel markax yasta sustjasïna. Risin. Risinaw p'arxtapxän, chuym liqt'asipxän, kunas kamachi, parece que jiwasa jan walïktanti, yasta, ¿ve? Ukampi motivox Eliasan aguacero llawintañapxa. Y Diosax uñjän kunjams markapax saraqtän, kunjams jaqix armasin, ukat Eliasan mayistapar Diosax ya ist'änxa. Ukat yasta aguacerux llawt'atäxän. Hermanos, jichhürux jaqix ukhamaw aka uraqpachan juchanchastan, pantjastan. Hermanos, kuna jan walinakatix pasaski. Thayanaka urasax utanaks apji, pirqanaks tinkuy, umanaks ukch'a uladanaks sartay, thayanakax yasta ukat markpach apji. Chhijchhinakas ukhamaraki. Juyphis yaqha lugaranxa. Kunaymananakaw pasaski, guerranak, usunakaw aqantaski. Ya, uka jach'a langosta, uka laq'unakaw yasta q'al aywxataski, manq'añanakarus. Uka ch'uxña musq'a achunakarus, laphinaks q'al manq'araski. Kunaymanaw. Kunats taqi ukanak ukhamäpacha. Intis wali ch'amampiw jichhax qhanxatanx yasta. Jaypachatix intinkätax yasta, kapasaw cáncer ukaw usump usuntayxirista. Yasta, pulmonas qhatintxiriktam ukat usuntxasma. ¿Ve? Wali mayjaxiw tiemponakax. Hermano, Diosat armastana. P'arxtañäni. Janiw Diosar makhatktanti. Janiw chiqa chuymamp Diosar siruktanti. Además, jumax amigo. Janiw Diosar todavía katuqktat qhispiyirimat. Akaspha hora, akaspha tiempo jumataki Diosat amtasxañama. Ukhama ukha tiemponx Israel markax armasin, ukatha aguaceros llawentanxa, aka profetax yasta, kunapachatix jan aguacerux purxäna, yasta animalanakas jiwarxäna, ni manq'añas utjxänti, recién jaqix p'arxtanxa. Recién. Ve. Hermanos, hermanas, amigos, jila kullaka, kunapachatix yasta sustjasin Israel markax. Chuym liqt'asipxän. Waljaninakaw yasta uka jucha lurañatxa mistanxapxän Diosar makhatxañataki. Oh, Diosax puriyanxakispa. Umaw jan utjxiti, manq'añ jan utjxiti. Waljaninaka tal vez jiwarxapxarakchin manq'atjamsa, animalanakas. Entonces, kimsa mara chikatatsti, Bibliax siw akanxa, uka Eliasax wastat urarakïna. Ya, llawintatächinxay mä llawimpjam oración tuqi aguacerux. Ukat jichhax aka Eliasaxa, llawirkaspas ukhamaw jichhax wastat Diosarux mayirakïna, oh Dios Tata. Jichhax markamax sustjataw, markamax yasta chuym liqt'asiw, yasta arrepentisipxiw, waljaninakaw arrepentisipxi. Purxatayanxam jichhax aguacerxa, jallu puriyanxakim, akax kimsa mar chikataniw llawt'atax jichhax purt'ayanxam, animalanakas jiwarxarakiw, waljaninakaw jaqis jiwarxaraki manq'atjama, sasaw jupax mayirakïna, mä llawimpjam llawirän oración tuqi, ukat Diosax oracionap ist'äna, ukatsti Diosax aguacerxa puriyanxarakïna. ¿Ve? Nusparkayaxaya. Ukat aka alwatanxa sasipksnax, oracionaxa mä llawimp sasiw. Ya. Llawix sirviw llawintañataki, sirvirakiw llawirañataki. Oracionax lo mismo. Jisa. Diosax alabatäpan, yuspagaratäpan. Kunja nusparkayaska arunakax. Kawkir Diosatix Eliasan oracionap ist'änxa, ukächixay Diosax, chiqpach Diosax. Jani Diosax waljäkiti, mä sapakiw Diosax. Eliasan Diosapaxa, jiwasan Diosasarakiw jichhürux. Ukatwa Hebreos libron qillqatawa. Capítulo 13 ukankichjaw, versículos 8, 13:8 ukankichjaw. Jesucristoxa payspakipuniskiw Diosax. Wasüru, jichhüru, wiñayans wiñayapa, ¿sí o no? Jesucristo es el mismo ayer y hoy y por siempre. Sitix wasürux Eliasan oracionap ist'chïnxa, Salomonan oracionap ist'chïnxa, uka Diosax jichhüruxa igualarakiw ist'istani. Jiwasatix chiqa chuymamp mayt'asiñäni, respetompi makhatañäni Diosar ukkhaxa, ist'istaniw jichhürux igualoki. Jumarus ist'arakïtamwa. Entonces, kunas wakisix iyawsañampi, asxart'añampi, kunjämatix Diosax recomendistux utam manqhamar mantam, ukats punkum llavintasim, ukan jumax mayisim sarakisa. Uka Diosan ixwanakaparjamatix jiwasax mayisiñänixa, Diosaxa ist'istanipï. Kunjams ninkharax liyt'astan Salomón chachatxa. Jupax rïkasins mayt'asi. Ni jupax p'inqaskita, ni jupax skit nax rïstxay sasax. Jupaxa Diosaru asxart'i. Jupax yatiwa. Y reyins reypaxa Diosawa. Y jupar parlxayañaxa oración tuqikipuniw. Ukatha uka reyixa Diosarux may. Dios, sumax ist'apxakitay. Dios, markamatix juchanchasini, ukat jupanakax arrepentisipxani. Ukat mayt'asipxätam, oración tuq jumax ist'akimaya. Maywi. Diosax bendispan. Eliasax ukham yasta llawinti, awasirsa, oración tuqi, y llawiraraki oración tuqi. Kunja nusparkayasa. Entonces oracionaxa wali ch'amaniwa. Oracionax ukhamax mä llavimp sasiwa. Diosaxa yuspagaratäpan. Bueno, uranakax ratukiw sari, pero muntanwa siempre kusist'aña, Diosar kusist'ayaña, Diosampi kusisiña, kusisiñaxa aka q'uchunakawa. Q'uchunakaw kusisiñaxa, chuymasaru kusisiy. A ver, mä q'uchump ist'akiñäni, ukat yasta, mä juk'itamp parlt'asiwañäni, yasta uraxa purinxakirakiniw. Pero chintanwa aka q'uchumpi, aka radiotpacha Diosarux yupayst'aña. Porque taqi q'uchunakas Diosankiw, Diosatakiw. Munasiñan Diosaru, yuspagarañäni, akapachan Diosan wawanakapaxa. Arxasis yupaychaña qullan markapa, Diosar q'uchus kusisisa. Iyawsañam yupaychañam chuymasa, Diosar q'uchus kusisisa. Diosan wawanakapa q'uchuñasa wakistu, Espíritu tasin aptasiwayxistani. Alaxpach qullan markan kusisit yupaychaña, Diosar q'uchus kusisisa. Jach'a munasiñan Diosar yuspagaraña, Diosar q'uchus kusisisa. Alaxpachan jikisxañan qhispiyirisa, Diosar q'uchus kusisisa. Diosan wawanakapa q'uchuñasa wakistu, Espíritu tasin aptasiwayxistani. Alaxpach qullan markan kusisit yupaychaña, Diosar q'uchus kusisisa. Alaxpachan k'ajasikiwa angelanaka ukha suma, Diosar q'uchus kusisisa. Akapachan q'uchuñäni jupan jach'a munasiñapata, Tatitu Jesusar. Diosan wawanakapa q'uchuñasa wakistu, Espíritu tasin aptasiwayxistani. Alaxpach qullan markan kusisit yupaychaña, Diosar q'uchus kusisisa. Qhispiyirix coronampi partuqistani, Diosar q'uchus kusisisa. Q'uchuñäni jupan jach'a munasiñapa, Diosar q'uchus kusisisa. Diosan wawanakapa q'uchuñasa wakistu, Espíritu tasin aptasiwayxistani. Alaxpach qullan markan kusisit yupaychaña, Diosar q'uchus kusisisa. Gloria a Dios. Kunja askis uka q'uchux. Diosan wawanakaparuw wakt'i Diosar q'uchuñapax. Jumax Diosan wawapätati, munat jila, munat kullaka. Jumaru jiskt'asinksma aka alwatana. Diosan wawapästaxa, jumarux wakt'araktampi q'uchuña. Khiti Diosatix jakañ churktam. Kawkïr Diosatix jakañ vids churtam. Bendicions churtam, sapüru t'ant'aps churtam. Wakisipï uka Diosar q'uchuñamax, yupaychañamax. Nit uka jamach'inak uñtanxa, uka jamach'inakaru khitis manq'ayix, jupanakarux Diosaw manq'ayaski. Ya, yapu yapuchirinakax urasa jalaqtay mä jisk'a tunqunaksa, jan ukax jisk'a trigonaksa, kuna jisk'a juphanaksa, ve. Diosaw ukham permite, entonces ukat uka jamach'inakax manq'asipxi. Ukat jupanaka ukampi jakasipxi. Ukat jupanakax Diosarux q'uchupxi alwatanak. Ve? Propio idiomapat, jamach'inakan idiomapax. Inasan entiendeksnanta, wisax jupanakax ch, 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 wal alwat, ¿no? Pero jumasti, amigo, hermano, Diosat armastaw. Urasax p'inqastaw, gloria a Dios, sañs. Armastaw jumax urasax amparanakampi palmeañs. Taqi pulmonampi Diosar q'uchuñs. Kunjamati aka q'uch ist'tanax, Diosan wawanakaparu wakisi q'uchuñapax. Khitirak Diosarust q'uchunisti, yupaychanisti, Diosan wawanakapaya. Khitinakatix aka uraqin Diosan wawanakapatan, jupanakaw Diosarux q'uchuñas, alaxpachanx angelanakaw q'uchupxaraki. Diosax uka q'uchunak taypinwa kusisiraki, hermano. Diosax bendispan. Ukhamaxa mawk'itampi. Ichaxa munarakt liyt'aña, yaqha chachaw utjarakïna. Mirq'i Testamentona ukax yaqha reyrakïnwa. Sutipax satawa Ezequías. Isaías 38 ukankiwa. Aka Ezequías chachaxa reyïn, ukat rey kankañapan jupaxa mä usu juparux katjatayna. Bueno, usunakax janixay respetkchitix. Usunakax janiw iskiti akax reychixay, janiw. Usux igualaki reyirus, qamirirus, pobrerus, maski khiti sacerdotepxas, obispopxas, maski pastorapxas, khitipxas, usux igualuk katji. Jisa. Pero Diosax sarakiwa, nayätwa qullirimax, ¿sí o no? Entonces Diosax yatirakiw, Diosaw permitiraki muchas veces uka usunakaxa jutañap jiwasxaru. Kunjamatix Job chacharus permitinx, juma liyt'ataw Job capítulo 1 ukankaski, ve. Capítulo 2, capítulo 3 ukankan qillqataw. Job, uka Diosan sirviripa. Diosax permitin, ve. Porque taqi usunakaxa, janiw mä usus Diosankiti, usunakaxa jisk'asa, jach'as kunayman sutin usunakasa, supayankamakiw, demoniokamakiw. A veces sawaysna jiwasa, ¿no? Sitix supayach, demonioch, ukat kunatarakist, ukast jutpachast, kunatarak Diosast permitpachast, ni Diosax permitirakiya. Jumax mayllt'añam uka usu. Ya. A ver, kamacht'atas usuntat ukhax. Diosar tijt'xätati? Ch'amakanïkukat sarxäta? Uka wilirïkuk sarxäta? Jan ukax kamachxätach. Jan ukax oracionaruch purïta. Ya oracionar purïtaxa, yo creo que Diosax ist'ätam ukat, en alguna manera qullt'ätamwa. Aka Ezequías chachaxa rey kankañapan ukhamaw Diosax permititayna mä usu. Liyt'awa ratuki yasta urax iniyaw purinini. Akham siwa. Isaías capítulo 38, verso 1, 2, 3, 4, ukawjanakankiw. Ratuk liyt'a castellanon akham siw. En aquellos días cayó Ezequías enfermo para morir, y vino a él Isaías profeta, hijo de Amoz, y díjole: Jehová dice así: Ordena tu casa, porque tú morirás y no vivirás. Entonces volvió Ezequías su rostro a la pared y hizo oración a Jehová. Y dijo: Oh Jehová, ruégote que te acuerdes ahora que he andado delante de ti en verdad y con íntegro de corazón, y aquí he hecho lo que ha sido agradable delante de tus ojos. Y lloró Ezequías con gran lloro. Amén. Ukhakamaki liyt'awañän. Jumaw siguientes versículonak liyt'at. Entonces, aka reyix ukhamaw, ya está, Diosax profetampipuniw trabaji, ukat Diosax uka tiemponx Isaías satan profetax, uka profetaru Diosax katu, ukat siwa Isaías, ya, Ezequías reyin utapar saram, uka palaciopar. Ukat jumax sätawa, jupax janiw juk'amp jakxaniti, jiwxaniw. Ukhamaki jakañapax, aka oso tuqiw jupax ya está, jiwawayxani. Uksanim, sasaw sän Diosax, ukat Isaiasaxa, Diosan mensajeropjam, profetapjamxa ya está purintana, inas utap liq'intchi, ya está, reyix ukan inas ikiñana, ya está, warariskana usumpi, ukatwa reyirux säna, rey Ezequías, ist'am akham siw Diosax. Jiwxätaw jumax aka oso tuqi. Janiw jakxätat juk'ampi. Ukham siw Diosax. Repitin profetax. Profetax siemprepuniw repiti kuntix Diosax jiskix uk. ¿Ya? Uk ist'asaw jichhax Ezequiasax rey kankañapan ukham usut jikxatasisin jupax walpuniw sustjasi. Ukat jupax siw kamisaraknas jiwxästi. Todavía janira wakicht'atäkti, faltasktwa. Entonces kamacht'as, Diosat mayt'asi, oración tuq, Diosar mayi, sasa jupax ya está, akanx siwa, versículos 2-anx. Ajanups pirqa tuqiru wali llakt'ata, chuym liqt'asisa, iyawsañampi jupax oración luri. Diosar makhati. Jupax siw, oh, Dios Tatay. Janiraw todavía wakicht'atäkti. Amt'asikitay, nayax juman servirimästxay. Kuntix jumarux agradktam ukanak nax lurtha. Kunatix askïk ukanak nax lurtha. Jupax jacht'asis akanx siwa, lloró Ezequías con gran lloro. Jupax walpiniw jachanaks wartaway, ukhamaw jupax oración luri. Oh Dios, jakañx yapt'akitay. Todavía faltaskiw, janiw wakicht'atäkti sasaw säna. Ukat Diosax uka oracionap ist'äna, juma juk'amp manqhäxana. Liyt'atax, Diosax yapt'änwa 15 maranakampi, 15 años más, ¿ve? Mire, hermano, qawqha importantes orañax, oracionax mä llavimp sasiwa. Kawkïr Diosatix Ezequiar ist'känx oracionapxa, uka Diosawa jichhürux jiwasanak taypinkaski, uka Diosaw jumäk'ankaski. Kuns necesita, kuns jumax mayiñ munta, oram, iyawsañampi. Si es posible, jachanaks wartam aka Ezequías chachjama, chuymam liqt'asim, juchankstas arrepentisim, Diosax ist'ätam oracionam, ukatsti jumarux yanapt'ätam. Kunjam aka Ezequiarux jiwañapatsa, Diosax todavía oraciona Ezequiasax mayt'asix wali chiqa chuymampi jacht'asisa, Diosax ist'i ukatxa, 15 maranakampi todavía yapt'i, ukham siw qillqatanakax. Diosax bendispan, ukhamasti akhakamawa, aka programanx parlt'anipxsma, jutiri programanakanxa juk'ampi parlt'asinipkakimawa oración tuqita. Ukhamaxa, urax purinxiwa, Diosay bendispan, jumanakan ist'atanakamatxa, yuspagart'apxsmaw. Jumax liyt'arakitaw aka qillqatanaka, ojalay aka arunakaxa mä yanapt'aspa jumataki. Munata jila, munat kullaka, jumanakan jilatama, jutiri programana, Diosax todavía janir jutkani, ukkhaxa, wastatha, jumanakampi parlt'askañäni, aka radio Tercer Éxodo uka tuqi. Ukhamaxa, Diosampikiya, munata jilanaka, kullakanaka, radio isch'ukirinaka, jutiri programkama, Dios mediante. Diosampikiya. Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, Jesucristo Tatituxa akham sasaw art'anipxtam: Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.